Ira talifusögu ni'omasi'ö ba döi Yesu, u'owai ami fefu, ya'ahowu. Falukha ita zui ba gangerenua Basöbasö Dödö ba channel YouTube YKB Bahasa Nias andre. Ba fatua lö tabaso daroma li Lowalangi, si oföna da talau mangandrö, ta'andrö wa'abölö soroi Geheha. Mangandrö ita. He Ama Lowalangima, möiga mangandrö mangalulu khöu ba zi mane inötö andre. Ma'andrö khöu fofa'abölö genonimö, ba wama'ema taroma li Lowalangi. Ba ena'ö göi öfahowu'ö ndra talifusöma samondrongo ya'ia. Ena'ö taroma li Lowalangi andre tetanögö ba dödöra, tedou ia ba wa'aurira, ba mowua si sökhi, si möi howuhowu khöra, ba si möi famolakhömi Lowalangi. Ba döi Yesu Keriso no mangandrö ndra'aga. Yaduhu. Ira ama, ira ina ba talifusö ni'omasi'ö ba döi Yesu. Taroma li Lowalangi khöda nibaso ba si tobali angerenuada ma'ökhö, tehalö ia moroi ba mbuku Renungan Wasiat. Ba si tobali tuho ya'ia da'ö, fayaŵasa versus fangidengide'ö. Börö da'ö da tabaso ia moroi ba gamabu'ula li si bohou ba zura Korindro 1, faza 4 ngawua 8 irugi zi 13. Ba sia'a ni'angerenusida, tabaso ia ba ngawua si 9, me imane, "Ba dödögu sa, ba no oroma, wa no fondrege zide'ide ndra'aga, ya'aga sinenge ibe'e Lowalangi." Dozi si möi enoni Lowalangi, ba moguna sibai kö aboto ba dödöda, ba wangoguna'ö talenta fa'onekhe ma fa'atuatua ba no si sökhi föna Lowalangi. Na tahalö halöŵö Lowalangi ba we'amöi enoni möi fangomusoi'ö dödöda ia. Ba hiza, niha na no biha wa'abölönia wanga'i halöŵö fa'aenoni, itaria aekhu ira ba horö wayaŵasa andrö. Hezo oroma khöda mbuabua wayaŵasa ndra enoni andrö? Oroma ba gamuatania, ya'ia da'ö lö sa'ae itema mbua wangerangera soroi niha bö'ö. Hulö zi no afönu fangi'ila ba fa'atuatua ia iŵa'ö. Ba i'ositengagö nawönia enoni, ba ibali'ö ia niha fondrege wa'alaŵa moroi ba danö bö'ö. Fa'aekhu ba horö wayaŵasa andrö, ba no alua ba wa'auri genoni jema'at Korindro me luo da'ö. Andrö wa ibe'e khöra wotu Faulo, me no ibörötaigö fawuka halöŵöra. Ibe'e wa'aboto ba dödö khöra Faulo wa fefu wa'onekhe ba fa'atuatua andrö ba no soroi khö Lowalangi ia. Börö da'ö, itötöna khöra Faulo, ena'ö tumbu ba dödöra wangandrö saohagölö, tenga fayaŵasa zalua föna Lowalangi ba he föna niha sato andrö. Fehede Waulo khö ndra banua Niha Keriso ma jema'at Korindro andre, ba si tobali menemene khöda, ma si tobali famarao dödö ba khöda ma'ökhö. Me ha fangidengide'ö föna Lowalangi andrö, wa tobali ita enoni si sökhi ba gotalua mbanua Niha Keriso. Ba zi tambai da'ö, ngawalö wayaŵasa tobali famakiko samösa ba famakiko jema'at ma mbanua Niha Keriso. Si manö khöda daroma li Lowalangi ma'ökhö, ba da tafuli talau mangandrö. Mangandrö ita. He Ama ba zorugo, saohagölöu daroma li Lowalangi andre, me no öfarongogö khöma wa ya'aga enoni andre, ena'ö so khöma wangidengide'ö föna Lowalangi. Aröu'ö khöma wayaŵasa, me ya'ugö nisunoma, khöu lakhömi wa'abölö, ba moroi khöu wa'omasi, moroi khöu So'aya ngawalö wa'atuatua, ba mafuli khöu si tobali sumange. Si manö wangandröma khöu So'aya, tologa wa wamalua taroma limö andre. Ba döi Yesu Keriso no mangandrö ndra'aga. Yaduhu. Ha irugi da'e gangerenuada ma'ökhö, ba böi olifu ita like, subscribe, bagikan, ba tohugö wanuriaigö ba niha sato tanö bö'ö. Na no öfalua zi manö, ba no öhalö halöŵöu si fao YKB ba wanuriaigö Turia Somuso Dödö. Ya mufahowu'ö ita Lowalangi, saohagölö. Ya'ahowu.